Alors ici on a la 15 pouces AAX, 15 inch AAX. Ici on a la A Custom 15 pouces, 15 inch et custom. Ici on a une Paiste Signature Dark Energy 16 pouces, 16 inch Paiste Dark Energy. Ici on a une A Custom 16 inch 16 pouces A Custom. Ici on a une 18 pouces AAX Explosion Crash, AAX Explosion Crash 18 inch. Ici on a une A Custom Crash 17 pouces A Custom. Ici on a une vieille Paiste China, une China Paiste Colorsound 5 de 18 pouces. Ici on a une AAX Explosion Crash 16 inch 16 pouces. Ici on a le AAX Stage. Et puis ici pour terminer on a une petite Whuan 12 pouces. 12 pouces, une petite China 12 pouces. Et pour finir, on a une Ride Paiste 2002 Ride